Hai, bertemu lagi kita dalam setting seterusnya. Untuk sekarang ni saya akan ajarkan bagaimana untuk kita set up cache drawer. Okey, untuk sistem Dr. Axis, kita punya sistem boleh support lah untuk cache drawer. Jadi saya akan ajarkan cara untuk pemasangannya. Sebelum kita pasang dan install dia punya driver, kita perlu pastikan kita perlu ada, pertama sekali kita ada cache drawer lah. Satu cache drawer ni dan pastikan kita ada kunci dia. Okey, kunci cache drawer. Okey, kunci ni biasanya dia akan lekatkan dekat mana-mana bahagian dalam dekat tepi lah cache drawer ni. Okey, dan seterusnya kita perlu ada yang ini dipanggil trigger. Okey, trigger ni yang saya guna sekarang ni ialah model NOR D1-100U. Okey, trigger ni mana-mana model pun kita boleh guna. Yang penting kita ada trigger ni. Okey, nama trigger. Okey, dalam trigger biasanya dia akan sertakan sekali untuk CD installer. Okey, kalau tak ada CD installer ni kita boleh download online. Okey, cara pemasangannya mudah saja. Okey, untuk trigger ni pastikan kita punya cache drawer ni. Okey, cache drawer ni okey, dekat belakang cache drawer ni dia ada satu kabel. Kabel dia seperti kabel telefon, tapi dia besar sikit lah, macam kabel telefon lah. Okey, kabel telefon. Okey, dan dia punya plug in dia kena plug in dekat trigger ni. Plug in dekat trigger ni. Okey. Okey, lepas plug in. Okey, yang ini dia ada dia punya USB lah. Okey, untuk USB ni kita perlu plug in kan kepada kita punya desktop atau laptop lah. Okey, lepas tu kemudian kita akan buat set up dia punya driver. Okey, dan kita akan test dia punya macam mana cara penggunaan dia, macam mana dia punya cache drawer ni dia terbuka dengan sendiri apabila kita tekan print pada receipt. Okey, kita test dulu yang ini. Okey, jadi kalau kita punya sistem Dr. Axis, kita tak perlu pakai kunci lah. Kalau kita nak buka, kita akan klik pada masa kita print slip tu nanti untuk receipt, dia akan open sendiri. Jadi yang ini saya akan teruskan kepada step seterusnya untuk buat installation kepada dan menggunakan kita punya komputer lah, ataupun kita punya laptop. Okey, sekian, terima kasih. Okey, salam sejahtera. Okey, sekarang ni saya akan ajar bagaimana untuk kita set up di kita punya cache drawer dekat kita punya komputer, laptop ataupun desktop lah. Okey, pertama sekali selepas masa kita buat plug in untuk kita plug in USB dekat kita punya komputer. Okey, bila kita plug in sahaja, okey, kita cuba plug in. Okey, ini saya masukkan USB ni. Okey, bila kita plug in dekat sini, kita akan dapat baca dekat sini dia akan ada detect driver lah. Okey, dia akan detect dekat sini. Okey, kalau kita tak nampak kat sini, kita boleh pergi kepada control panel. Okey, kalau kita pergi control panel, device manager. Okey, dekat sini device manager. Okey, dekat sini dia ada satu USB ni. Ya, USB serial. Okey, property. Okey, daripada sini kita boleh tahulah nanti dia akan pakai port yang mana untuk kita guna. Tapi dekat sini tak ada lagi. Okey, kalau tak ada dekat sini, kita boleh install dia punya driver dulu. Okey, untuk install driver ni, okey, install driver, kita perlu install, kita klik kat sini. Okey, kita cari dia punya installer cache. Okey, driver cache drawer. Di ini model yang saya ni tadilah. Okey, boleh pakai yang inilah. Okey, yang ini Windows 7, Windows XP. Kalau kita pakai Windows 10 pun kita boleh pakai yang Windows 7 punya lah. Okey, tak ada masalah. Dekat sini run saja. Free installer. Okey.
biasanya driver tu tadi ada yang CD yang saya tunjukkan tadi. Okey, jadi daripada CD tu nanti kita install terus, kita copy lah. Kalau macam laptop tak ada CD-ROM tu, kita copy dulu dalam kita punya hard disk, dalam pen drive ke. Okey, lepas tu dekat sini kita boleh update driver kat sini. Cuba search. Okey, nampak tak dekat sini? Dia dah detect dekat sini, dia detect pakai COM 3. Kat sini kita kena pastikan COM berapa yang dipakai oleh cache drawer tadi. Kalau COM 7, COM 7 lah. Kalau yang ini sekarang ni dia detect sebagai COM 3. Yang ini kita perlu confirmkan sama ada COM berapa yang dia guna. Dia bergantung kepada komputer lah. Kalau kita masuk port yang lain tu mungkin dia pakai COM 7, COM 6 ke, COM 4 ke. Yang ini kena pastikan. Okey, selepas kita dah tahu COM berapa yang dipakai untuk trigger ni, untuk cache drawer ni. Okey, jadi dekat sini kita cuma perlu updatekan dekat kita punya .axis. Okey, dekat ini ada config. Yang ini version yang terbaru saya pakai, Spectrum. Okey, untuk Spectrum saja kita perlu edit dekat sini. Cache drawer COM berapa. Tapi kalau untuk version yang lama, okey, biasanya version yang lama dia akan update dekat sini. Okey, dekat sini dia ada satu app control ni, dia ada satu cache drawer. Dia ada satu macam ni, cache drawer COM berapa. Yang ini kita masuklah. Dia punya value dia COM berapa tadi. Kalau COM 7 kita masuklah COM 7. Kalau kat sini COM 3 kita masuk COM 3 macam tu. Okey, kita masuk macam tu. Kalau tak ada lah, dia mesti ada satu map dekat sini, dia dev cache drawer COM port. Kita masuk. Ini untuk version lama. Kalau untuk version baru kita tak perlu pakai yang inilah. Kita perlu update dekat config saja. Okey, bila dah update kat sini kita tekan saja save. Okey, tekan saja save. Okey, lepas tekan save kita boleh test lah kita punya cache drawer. Jadi dekat sini kita cuba login admin 123. Dia pemasangan untuk cache drawer ni mudah, cuma kita perlu pastikan driver dan installer kita tu betul driver dia. Lepas tu dia punya USB dekat komputer tu berfungsi lah. Kadang-kadang USB dekat komputer kalau kita pergi install dekat customer kadang-kadang tak berfungsi dengan baik, akan ada masalah lah. Itu kena check dulu lah. Okey, sebelum tu kita cuba search lah ada tak passion dekat sini. Okey, tak ada lagi passion. Register. Okey, kita cuba search passion. Contohlah saya search kat sini. Okey, Hendren Ahmad itu dah jelas. Okey, satu passion lah saya akan buat untuk kita nak tengok macam mana cache drawer ni berfungsi. Okey. Okey, jadi dekat sini bila doktor dah buat macam case note, medical record kan, jadi dekat sini doktor dah masukkan dan doktor dah masukkan dia punya item dekat sini. Okey, contohlah saya okey dekat billing. Okey, kita double klik. Okey, masa kita klik pada pay, okey, kita klik pay. Okey, kita pay lah, contohlah dia pakai cash ke apa semua, kita select kat sini. Contoh saya bayar pakai cash. Okey, bila kita print saja yes, okey, cache drawer tu dia akan keluar lah. Fungsi dia masa kita tekan print, kita tak perlu ada kunci lah lagi, sebab dekat sini nanti bila kita tekan saja print, okey, bila tekan print cache drawer tu akan automatic keluar. Okey, itu saja. Dia installer dia amat mudah lah, kita boleh guna. Tapi kita kena pastikan version apa yang kita pakai lah. Mungkin version terbaru dia punya setting yang saya bagi tahu tadi dekat config.txt. Kalau version yang lama kita kena settingkan dekat app control. Okey, itu saja untuk cara dan step bagaimana kita nak buat installer nak install cache drawer dekat custom.